Hari ini Gedang Beleq Jaya Bakti live di Karang Lebah, Turun Tangis, Sakra. Komandan, sini, sini, Komandan. Hai. Oh, anu, GD. GT apa arane? Gunter Telu. GTS, GTS, ndeq. Tuh, anu, sakit mata. Live streaming. Rapat bae malamnya. Malamnya dok lalo. Yang heran. Malam Rabu, malam Kamis. Malam Kamis. Yang heran be. Malam Kamis. Angin halus. Saya dikontak sama Guru Indo. Dede. Eh, anu tentu. Lagi keduk, malam Rabu. Keduk, begawe. Oh, iya, tentu. Kilo Rebo nih aku kawin. Apa? Mesti balen tuh. Lalu. Malam Rebo jangger. Iya. Hah? Setengah jam. Nodak saq nyapu harus. Saya pedegelan no, iya dah apa. Ah. Iya kan nonton no nih. Khusus nih waktu tukang syuting dah. Iya nih, selama gedung terus lagi dengan pedegelan doang. Sumpah. Biasa. Biasa. Ndaq beng ndeq terang dirang, tenang bae. Jangan modok iye. Pusat dah main gini. Iya, kalau ni bapak guru nenduk pusat. Suara parang ya, rurung julu anu, belok kanan. Sampai juluan. Araq juluan no, kodeq api rurung no. Tingkat SMA no. Anu lain no. Tembesan markas Tengker. Ah, satat piran paraq ya, iya no. Denara lain. Iya. Denara lain telepon. Nian ya, Komandan. Kena mano jam. Sanu no lime badak satat lain, lemat lain no dia. Ah, iya, Kak, Bu. Komandan telepon tu. Tebolak je bagi teman, tebolak, tebolak. Nganik mau nyuting sekali ya. Nganik apa sekali? Barang kejap, lemak, lemak. Ya, lemak. Udah anti ya. Layan, Wan, ya. Paraq jaq GTS lain. Iya, itu jam biasa dong rapat. Iya. Ah, bare jani to, ah. Bara rase dengan kaki saya dengan toaq jari. Masih yang itu baru, kan? Ini namanya komandan ini. Komandan Belu. Ada komandan Belu nih. Tuh, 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 kirim gambar, coba. Tuh, tuh, kirim grup tuh, dan ada nih, bro, gawe. Sai jaq girang tu. Kirim WhatsApp, kirim di grup penuh. Iya doang. Senine, senine tu aja tukang buka. Taman ya. Jadi grup belu tie ni kan. Oh. Soalnya kan kirim mantu ni senine langsung. Agak meni loro sing kirim. Aduh, dengan degen-degen balik YouTuber-YouTuber. Iya, nah, dulu. Hai. Dengan YouTuber. Ah, ndaraq mele bandar. Kedoan. Dah itu. Dah itu. Apa dong? Dah itu. Oh, ngambil nih. Pada dengan lagi. Dah. Udah gitu dia. Non dia sekali. Ini es dia. Masih noda, eh? Iya, masih ada. Coba itu ada sikit komandan sekali. Oke. Iya, keras. Satu rokok dia dulu, oke? Oke, kita mau nabuh dulu ya. Oke, oke, makasih, oke. Sampai jumpa nanti malam. Lo. Lo.